paar sõna iseendast, kes ma olen. Hetkel ma töötan Ericssonis, minu valdkond on digitaliseerimine ja AI on siis üks osa sellest. Taust 20 aastat IT-st ja viimased aastad, 5 aastat tootmises. Kuidagi see pisik 5 aastat tagasi jäi külge, siin ma olen. Nüüd Ericsson võib-olla ruttavalt ütleme ära, et me ei tooda mobiiltelefone, toodame siis mobiilside võrguseadmeid, et antenne, raadioid ja siis seda arvutusvõimsust, mis signaaliselt tuleb posti otsast alla võtab ja saadab õigesse kohta teise posti otsa ja mille kaudu siis kõneside luuakse. Ja selle tõttu me tegelikult oleme rohkem kui selline tehnoloogiakeskus, et ma ei oska öelda mitu aastat tagasi, aga enam olime fokuseeritud masstootmisele, siis me täna tegelikult oleme siis tehnoloogiakeskus, kes toob uusi siis mobiilsete seadmeid turule ja enamus meie 2100 inimesest on tegelikult insenerid, kes iga päev siis töötavad uute tehnoloogiate kallal. Ma liiga palju ei saa siin varutada, et siin meil on Ericssoni inimesega sees, et ma katsun jääda nagu päris asja juurde. Ja et perspektiivi panna, et kui suur on siis meie tehas, kuskil 4% meie käibest, siis meie käive moodustab 4% Eesti ekspordist. Ja me teeme kuskil 250 prototüüpi iga kuu ja see on kasvav. Et see on tegelikult päris suur, et kui nüüd võtta, kui me peame prototüübid ja siis ka mingi hulga nagu siis masstootmises kokku panema, siis see keerukus ja komplekssus tehases on nagu märkimisväärne. Ja me oleme suhteliselt rahvusvaheline, kuskil 60 erinevat rahvust, et see loob sihukese huvitava keskkonna. Aga milleks meile üldse tehisintellekt Ericssonile? Täna ma räägin ainult Tallinna tehasest. Ma ei räägi Ericssonist üleüldse. Ericssonil on tooted, kus kasutatakse tehisintellekti. Ericssonil on mastid, mis me ootame, kus kasutatakse enda hoolduseks erinevaid tehisintellekti lahendusi. Ja meil on erinevaid teenuseid ja kõik muud. Täna me räägime ainult siis Tallinna tehasest, ainult tootmisest. Aga võib-olla üks samm tagasi, et milleks seda kõike vaja on. Et kuna tehnoloogia tegelikult muutub järjest odavamaks ja muutub järjest kättesaadavamaks. Sensoreid on nii, et tapab nagu turu peal. Tehnoloogiat vali kõik, mida tahate. Palju valik on suur. Selle tõttu nagu on ka klientide surve meie suur, et ka meie tooteperekond kasvab päris kähku. Et see tooteportfell, mis 5 aastat tagasi oli pitlikult 10 toodet, on nüüd 100 toodet. Et see hulk on suurenenud, aga tegelikult tehas on jäänud sama suureks. Siis kliendid küllaltki palju nõuavad eri lahendusi või meil on eri case'id, kus me teeme siis mingit pätse, mingile kindlale keskkonnale, mingise kindlasse kohta, linnakeskkond või siis kuskil hajaalustuskeskkonnad. Ootuskulud on loomulikult väike, klient ei taha rohkem maksta, seda enne on nagu maksnud ja tänapäeval väga oluline teema on siis turvaliselt geopoliitika, et see kõik mõjutab meie tootmist, et kus siis väga suurt paindlikku ootatakse ja massiivne kohandamine on siuke nagu eeldus, millega me peame iga tööd tegema ja sellega tuleb meil appi siis Industry 4.0, mis iseenesest kätkeb väga palju erinevaid tehnoloogiaid ja AI on üks sellest. Ja võib-olla siin tasuks ära mainida, et AI ei saa juhtuda iseseisvalt ilma mingi tugisüsteemidega ümber, et nagu Tarmik ka enne rääkis, et tegelikult on ju tootmine olemas, andmed tuleb kuskilt sisse ja andmete pealt nad leiavad selle uue efektiivsuse. Sama ka meil. Kõik need lahendused, millega me täna töötame, ei saa eksisteerida iseenesest. Tohutult andmeid on vaja selleks, et seda ainult tööle panna. Aga ma jaotasin siis projektid või järgnevalt, et millega me siis
töötame, et kõige enam levinud, võib-olla enne seda, et ai, ma panen praegu kõik siia sama ühte potti. Mul on siin machine learning, meil on siin neural networks, meil on mingid simulatsioonid, kõik, et ma ei hakka praegu nagu vahet tegema, mis on. Et see vast ei ole tähtis. Et põhiline use case on meil anomaaliate tuvastamine. Ehk siis, kui sul on tohutud hulk andmeid, siis inimmõistus ei suuda enam sealt aru saada, et erinevaid mustreid, et kus peaks mingi alerdi saatma, kus peaks nagu reageerima. Ja võib-olla ütleme, testidest tuleb nagu tohutult andmeid ja siis masinatest iseendast logidest tuleb tohutult andmeid. Ja üks näide on see, et kui mingi, ikka läheb remonti midagi tootmisel, test tuvastab, et seade on päkki ja läheb remonti ja remondi käigus, kui sul on ühel plaadil on seal 18 000 komponenti, siis seal vahel seal remondimehel on väga raske aru saada, et kust ta siis nagu peaks nagu alustama ja mis asi siis katki on, sest test ütleb, et on katki. Noh, okei, ta ütleb ka, et mis on katki. Aga mis siis on, et kui sealt nendest testandmetest lasta üle masinaõppe mudel, siis ta annab kätte erinevaid neid mustreid, et kus see asi siis katki on ja selle asemel, et remontija laseb seda veel 3 või 4 korda uuesti testist läbi, ta piisab ainult sellest, kui ta ühe korra selle ära parandab ja juba ongi nagu korras. Ennustav hooldus, see on siis predictive maintenance, mis tõenäoliselt paljudele on tuttav. Ehk siis see on samamoodi, kus on tohutult palju andmeid, et aru saada, et kas masin hakkab nagu otsi andma või mitte. Ja samamoodi testi puhul siis üks näide sellest, et meil on, kui me testerit raadioga ühendame, siis konnektorid tegelikult kuluvad. Ja tänu sellele, et kui nad kuluvad, siis testi tulemus võib olla mõnikord selline, mis sa ei taha, et oleks, aga sa ei saa aru, mis viga oli. Kas toode oli kätku või lihtsalt konnektor oli viga. Ehk siis mustrite põhjal saab nagu ennustada, et kas see konnektor on tegelikult kontaktne või ei ole kontaktne. Ja need teised, kõik millest me räägime, siis osa on see, mis meil on töös, osa on juurutatud, aga osa on ka see, mõttemaailm. Sellepärast, et kogu see AI värk on siuke rohkem, väga palju on sellest, et kuidas me seda AI kasutame, kuidas me seda lahti mõtestame. Optiline kontroll, see on see, millest Armeko rääkis, väga klassikaline, võib-olla meie kasutame seda mitmes kohas, aga üks koht on siis see, kus me paneme oma toodetele pastat selleks, et luua siis sild passiivse radika ja siis selle toote enda osas, et kuna toode toodab sooja, siis on ta vaja radikasse juhtida. Aga selle pasta kvaliteet on ülitähtis, et kui see pasta sinna kuidagi vale nurga all või valesti satub, siis see mõjutab toodet üli palju. Ja see, mis me siis teeme, on siis see, et pildi pealt analüüsime selle pasta kvaliteeti, et praak tekiks vähem. Planeerime simulatsioonid, digitaalne kaksik, see on selline, simulatsioonid on üldse, seal on layout simulatsioonid, seal on toote simulatsioonid, tooteliinide simulatsioonid, protsesside simulatsioone hästi palju. Ja seal on meil mitmeid just millega me tegeleme. Toote kvaliteet, jällegi seotud võib-olla siis selle ennetava hooldusega, et kui me teame, et masinas hakkab midagi, läheb tolerantsist välja ja me tuvastame selle mustriga, siis seal on tihti lugu seos tegelikult tootega. Ehk siis see toode läheb siis katki niimoodi, et selle tõttu on hästi oluline ka ennetava hoolduse käigus tegelikult saada masinast piisavalt andmeid, et siis toote kvaliteeti mitte nagu alla lasta. Testide optimeerimine, et siin on see mõttelaavi küsimus on, et testime tegelikult nagu tohutult, meil on seal, ma isegi ei tea, kui palju teste on, me testime nende soojustaluvust, et siis kuumustaluvust, me testime funktsionaalsust, me testime veel 100 muud asja. Aga testid võtab kõik väga palju aega, et me võiks hoopis nii mõelda, et kui test on jooksnud esimesed 15 minutit, et äkki kas me siis peame selle üle tunni veel testima. Jätame siis selle tunni testimata ja kui sul on 10 000 toodet, mis on tegelikult meie jaoks väike kogus, siis see on tegelikult tohutult hulgal nagu lihtsalt
testimismahtu, mida sa saad kokku hoida. Ja protsesside optimeerimine, process mining, et minu mõttelaad on selles, et tegelikult ma ei tahaks üldse protsessi kuskil maha joonistada, ma tahaks siis nupul vajutada ja näha, et kuidas see tegelik toode nagu läbi läheb ja protsess joonistab automaatselt. Ja siis seda simuleerides vaadata, kus tegelikult need kitsaskohad on. Ja sellega ma täna tegelen, et meil on siis olnud ka selle kohta ometi nagu hackathon, sisemine hackathon, kus me katsume aru saada, et mis on need toolid, seda see teha. Ja me tegeleme veel väga palju muude mõtetega, et kuidas siis video pealt striimida siis changeoveri, eesti keel on siuke, inglise keel on lihtsalt tootevahetus, et optimeerida tootevahetust. Ja palju muudki on tegelikult meil kasutusel. Võib-olla paari sõnaga sellest, et mida on vaja selleks, et üldse alustada. Minu juurest ma ei ole seda pilti mitte kunagi maha jätnud, et see on nagu üks nagu põhilist pilte, millest võiks alustada, et kus te asute praegu. Et ei ole väga soovitav, et kui teil ei ole nagu siuke põhiprotsessid paigas ja Excelit ka võib-olla ligadi logade ja andmeid andmebaasi kogu, siis hakkame kohe tegema ennetavat analüüsi. Et esialgu ennast aru saada, kus te asute, et see passiivne raporteerimine Excel, okei. Automatiseeritud raportid, tõenäoliselt olete kuulnud Evoconist või mingi sellistest lahendustest, kus te reaalajas näetegi, et okei, kuidas mis asi juhtub, kuidas minu tootmine töötab, siis on järgmine samm analüütika, et okei, mul on nüüd hulka andmeid, et äkki ma saan kuidagi nagu tulevikku nüüd vaadata nende andmete peale, et äkki on mustreid. Ennustava analüütika on siis saab järgmine ja siis ettekirjutav analüütika on see, mis juba teile ütleb, et kui te valite selle optsiooni, milline on siis mõju. Ehk siis ettekirjutav analüütikaga ei ole veel tegelenud, et see on nagu päriselt väga kaugel. Ennustava analüütikaga meil on case enamus osa, kus meie täna istume ikkagi analüütika ja meil on ehk siis advanced analytics ja me ütleme, et väga suur osa tehasest on ikkagi Exceli baasil, meil on sadu Exceli, töötavad juba hästi. Et enamus ettevõtteid, ma arvan, istuvad siin. Aga seda on oluline meeles pidada, sellepärast, et kui andmed ei ole korras, siis ei ole ka mõtet teha nagu seda ennustatavat analüüsi. Et nagu keegi vist ütles, et cheat out on cheat in, cheat out. Millele mõelda? Et enamus, millega meie majandame, on mõttelaadi küsimus, et kuidas me mõtleme. Et meil on hommikused miitingud, stand-up'id, tuleme kohale, mõtleme, mis juhtus 24 tunni jooksul ja siis teeme plaanime seda asja. Tegelikult on niimoodi, et andmed on ju reaalajas kogu aeg kätte saavad. Mida me siin tagasi enam üldse vaatame, nagu ei oleks vaja. Et tegelikult peaks nagu ette vaatama, aga seal on nagu see probleem, et inimesed on harjunud tagasi vaatama. Nad ei mõtle sellele, et mis juhtub 48 tunni jooksul või nagu edaspidi. Ja kuna nad ei mõtle sellele, siis ka nad ei küsi su käest seda ennetavat analüütikat või kõike muud. Seepärast, et siuke turvaline traditsioonilisel viisil asju ajada. Ja see ei ole üldse halb. See on täiesti okei. Siuke situatsioon, kui te seda tuvastate ja seal on vaja selle mõtteviisiga nagu tegeleda, et keda koolitada, millised dashboard'id on vaja, kuidas seda muudatust juhtida. Protsess peab olema korras, mida ei ole teha. Minust oli seal lava peal ka ettekanne, et kui protsess ei ole korras, et siis analüütika või see ei anna väga palju juurde. Ja äriline probleem peab olema päris. No päris. Et kui on äriline probleem ei ole päris, siis tekib kohe see probleem, et kas ma tahan ikka sinna raha kulutada, kas ma tahan sinna aega kulutada. Inimesed ei saa aru, milles see probleem on. Et ilma selleta, et kui probleem päris ei ole, ma ei tea, ärge tehke. Ja esimene kasutuslugu võiks olla lihtne, nagu ülimalt lihtne, võib-olla isegi mitte nii keeruline nagu Tarmekonil, võib-olla mingi jackpot või mingi, mis seal veel on, mingi anomaalide tuvastamine, midagi lihtsalt. Sellepärast, et see AI projekti tegemine paistab, et on nagu tarkvara arenduse projekti tegemine. Enam-vähem oskame seda teha, saame aru.
aga seal on mingisugused karid, millest ma arvan, et lihtsalt ei ole nagu üldse kokku puutunud, igast jama tuleb välja. Et selles mõttes peaks olema lihtne varuga aega, samm-sammult, liinne. Ja AI projekti jaoks on ikkagi vaja andmeid, palju andmeid ja isegi kui Tarmekon ütles, et teil on, nad saavad tunniga midagi kokku, siis tegelikult 30 000 pilti on tegelikult väga suur andmehulk. Et seda nagu ka erinevussuhtes korjata, andmeid on vaja. Ja näiteks kui me võtame ventilatsioonilahenduse puhul, siis me peaks arvestama kõiki aasta aegasid ja kõik muud, ehk siis tegelikult on kuskil aasta jagu vaja andmeid, palju andmeid. Ja kompetentsi, et keegi, kes päriselt ka teab, mis on see probleem, mis on tehnilised võimekused, et siin just Otto nagu ütles, et tema poole võib pöörduda. Ehk selle eufooria pealt tegemine on väga tore, aga tegelikult ikkagi see langeb sellesse pragmaatiliselt, kas ma oskan. Siis võib-olla paar sõna sellest, et koostööpartneri valik, et natukene oleneb sellest, mis on see strateegia teil. Et meil on koostööpartnerid, aga me ehitame endale ka meeskonda. See täiesti oleneb teie strateegiast. Aga kui teil on vaja partnerit valida, siis äriline probleem on esimene. Et sellega on kellegi juurde minna, seletada, mis jama sul on, mis sa nagu lahendada tahad, see on nagu esimene samm. Kompetents, et siis Tarmekoni näitel, et väga hea näite, et Liinest on seda probleemi juba lahendanud. Mis tähendab seda, et tõenäosus projekti nagu heidimiseks on väiksem. Terviklik vaade, et AI-ga on see jama, et andmeid on vaja. Siis saab aru, et okei, mul oleks infrat vaja. Üks vaja andmeid kuidagi koguda, mul on sensorid, mul on vaja panna seda kuskile, siis on vaja seda kuidagi protsessida, siis on vaja mudelit ehitada. Et seda end-to-end vaadet on vaja. Niimoodi Excelite baasit AI teha saab, aga see ei ole jätkusuutlik. Õigused, kellele jäävad õigused, kes omab andmeid, meie ettevõttes on see lihtne, meie omame kõik andmeid, meie omame kõik õiguseid, aga see tähendab ka sellele ka mingi hind. Suhtumine, midagi kivisse raiutud, peab olema paindlik, tehniline platvorm, hea oleks, kui oleks juba midagi tehtud, et tõenäoliselt üks või teist ei taha kulutada kogu oma raha lihtsalt sellele, et ehitada platvorm valmis ja siis mudeli jaoks raha ei ole enam. Turvalisus, täna Ericssonil on ikkagi see suund, et meil on palju asju pilves, aga me oleme ka väga palju vaeva näinud, et seda turvalisust tagada sinna pilve minnes. Aga et siis see on teie nagu valik, et